I am legally married to Yul Edochie, and now my name is now Judith Austin Yul Edochie. Hey, hey! Wahala don jaburata. Tori don wowo. Dem say wahala be like bicycle. The more you think say you don catch the bicycle, the more e dey pick race. This one weak me like idodo wey soak oil. My correct people, Judy Austin don finally come out say im don marry our baba Yul Edochie, and it's time for her to change her name, just as she have already did. As you all can see, Judy Austin don change her name. And due to the video wey Yul Edochie post for e verified Facebook page, wey be say e expose the nunu milk of this very Judy Austin, wey be say Pete Edochie come get angry, say no, his son no fit marry person wey be say e dey expose everything for ground, make another party dey wash am. Anyway, before I go drop the full gist or the ending part, welcome to Aproko Gist. For this corner, na matter wey be say dey trend for internet, na we dey carry dey come here. We no dey go their house to go carry am. If you never like and follow all our social media handle, TikTok Aproko Gist 247, Facebook Aproko Gist, and YouTube Aproko Gist TV. Abeg make you hit on the follow button, subscribe to our YouTube channel, feel free to share our video, drop your opinion for the comment section, like our video. Oh, share, my correct people. No be small thing dey happen o. Una know say our sister Judy Austin, the husband snatcher, don finally change her name from Judy Austin 1 to Judy Austin Yul Edochie. Na im make many people come dey drag am legelege. And Pete Edochie don finally come out now say his son no fit marry person wey be say e dey showcase e nunu milk for public. And dem come let us understand say that Yul Edochie page, no be Yul dey operate that page. Say Judy Austin na dey post most videos wey e be say e dey post for that place. Say na Judy Austin dey post all the videos. So Judy Austin just dey post all these things to take pepper May, the first wife wey you come meet for house. Our Commenters Association don give Judy Austin and Yul Edochie woto woto. Make I read the first comment o. E say, "You posting Judy Austin baby's milk on Facebook shows you have totally lost it. And at the same time, it shows you don't even respect and value Judy Austin. Because if you do, you won't post her almost half naked, thinking you are doing this to get at your adorable and beautiful wife, Queen May, not knowing you are disgracing yourself. How can a full grown-up man and father to lovely children behave this way? Dear Lord, please remember your son, Yul Edochie, because you are the only one that can salvage this situation." The other one come still talk and say, e say, "If you are the one posting on Facebook, then you have lost at Yul Edochie. It is one thing to torment May, but absolutely different to post inappropriate videos of your so-called Ijele. You have teenage children who are seeing the things you are doing. You are better than this. Respect your kids' family name and yourself as a grown-up man, unless you under something which he don't know about, or which we don't know about rather." My correct people, na wetin dey happen for inside social media be this o. Why so many people come dey drop comment say yes now, as far as say Yul Edochie don finally go pay money for Judy Austin head, e get right to take bear or change her name from Judy Austin to Judy Austin Yul Edochie. But e own father, Yul Edochie father, wey be Pete Edochie, say e no dey there wey Yul Edochie go pay bride price. And me, I believe Pete Edochie, because Pete Edochie na elderly man. E no go fit come dey talk wetin no happen. As far as say the father don talk say e no dey wey Yul Edochie go pay the bride price of Judy Austin. That is to say, those people wey dey say dem don legally marry, according to even the Judy Austin, say e don legally marry to Yul Edochie. That is not true. If the father of the man is not there when the father is still alive, that one is not legalized marriage. Na friends and well-wishers na follow Edochie to go marry Judy Austin. My correct people, no be small thing dey happen o. So this time now, time don reach for all women to take, as in, tie their husband. In fact, even hold am for house. Na wetin this thing dey try to tell us o. Because if you go for Judy Austin page, everything, most time wey Judy Austin dey post, na lion, lion, lion. That is to say, she be lion. She open mouth down wa to swallow any husband wey be say e come her way. My correct people, this Judy Austin changing name and Pete Edochie saying he no know when Yul Edochie take put money for Judy Austin head. E don burst internet, e don cause so many reaction. So many people come dey talk say if Yul Edochie fit keep relationship of 6 years, even give the woman belle, the woman come born, and the first wife wey dem gather dey for 18 years no know about am. Na internet the woman for come know. That is to say, if Yul Edochie see wetin go kpai that e first wife, e go fit give am. And moreover, the way e even dey use this whole thing dey rub the first wife face, dey post am for internet to the extent even post the woman half naked, just to tell May Yul Edochie say na because of the nunu milk wey this one carry for front, na make im dey run from Yul, abi from May Edochie, go dey meet this second wife. Guys, let me know what you think about this video at the comment section. Please always pray for your husband when going out. Because lion dey open mouth outside to take swallow person husband. Aproko gist.